Kunjamasiptasa. Arunak liyt'apxañäni. San Mateo capítulo 9, liyt'apxañäni. Verso 1. Mateo capítulo 9, verso 1, ukawjitat liyt'apxañäni. Ukatsti Jesusaxa qutaruwa makhatäna, quta khurkataru paskatasinxa, markaparuw purxäna. Markapanxa, ukhansti mä such'u jaqiruw ikiñaru kallasinkiri Jesusasti jupanakan iyawsañapa uñjasinxa, usutaruxa sänwa. Ch'amacht'asim wawa, taqi juchanakamatxa perdonatäxtawa, sasa. Mä qawqhani ley yatichiri jaqinakasti chuymanakapanxa sapxarakïnwa, aka jaqixa Dios contraw parli uka arunakampixa. Jesusasti yatirakïnwa kuntix jupanakaxa lup'ipkäna uka, ukatwa jupanakaruxa sarakïna. Kunatsa ukhama jan wali amtañanipxtaxa, jumanakatakixa kunas juk'ampi jasakixa, juchanakamax perdonataw sañati, jan ukaxa sarxam ukatsti sarnaqarakim sañacha. Walikiwa, jichhasti uñacht'ayapxämawa, jaqina yuqapaxa munañanïtapa, akapachan juchanaka perdonañapataki. Uka such'u jaqisti sarakïnwa, sartasim, ikiñam apthapisim, utamar sarxam. Ukspachaw uka such'u jaqixa sarthapïna, ukatsti utaparuwa sarxäna. Kunapachatix jaqinakaxa uk ist'asi uñjasaxa, ukhaxa wali asxarapxäna, Diosarusti yupaychapxarakïnwa, ukhama jaqinakaru ch'ama churatapata. Tatituxa barcaruxa, jupaxa mantawatän botxaruwa Tatit Jesusaxa. Jesusaxa qutaruw makhatäna, quta khurkataru paskatan sinxa, markaruw purxäna, sixaya. Tatituxa kunjama sarnaqpachänxa. Y Tatit Jesusax uñt'chi, jan uñt'chiti, Tatitux jutatayna, ukhanjam Tatit Jesusax ukataw irpanipxatänawa, uka mä such'u jaqi, qullañapataki. Ukat Tatitux janiw pachaskänti, jupaxa ch'amacht'asim wawa, taqi juchanakamax perdonatäxtawa sasaw säna. Ch'amacht'asim sasaw säna. Ukhamawa such'u jaqiruxa Tatit Jesusaruwa apapxatayna, jupanakan chuymanakapanxa iyawsañaw utjänxa. Aka such'u jaqix familiasawa sapxän uka jaqinakaxa. Tatit Jesusaruti jikxatañänixa, jupaxa aka such'u jaqirux qullaniwa sasaw uka jaqinakax kallanipxäna, ukataw apanipxatayna. Tatit Jesusaxa, ukhama barcaru makhatatän uka botxaru, ukatxa khurkata qutaru purxatayna. Tatit Jesusax jutani apur apanipxam sasaw satayna. Kunjamxa apapchïna, pero apatayna, ukat kamsänsa Tatit Jesusaxa. Iyawsañap uñjasinxa. Ch'amacht'asim wawa, taqi juchanakamaxa perdonatäxtawa sasaw säna. Juchanakamax perdonatäxtawa säna. Janiw jupaxa qullatäxtawa siskänti. Ukat Tatit Jesusaxa. Aka usuxa. Usuwa ukham jaytatänaxa, such'u jaqiptayatänaxa. Ukatxa mä qawqhani ley yatichirin jaqinakasti, chuymanakapanxa sapxarakïnwa aka jaqixa Dios contra parli, uka arunakampixa sasaw uñch'ukipxän Tatitu Jesusaruxa. Ch'amancht'asim sänxaya, wawa taqich juchanakama perdonat, ukat jupanakax wal uñch'ukipxän. Jupanak chuymanakapan parlapxäna. Aka jaqixa Dios contraw parli jan wali arunakampixa sasa uñch'ukipxäna. Juchanakamax perdonataxtaw sischinxay ukata. Uka juchatawa perdonan, uka janiw juchanïxän, q'umacht'xän ukham arump sasaxa, uka such'u jaqiruxa. Jiwasaxa juchamp q'ala tukjatäskayätanwa. Kunapachat iglesiartanxa, iyawsañam jaktan ukaxa, sapa mayniwa, chiqansa, jutasaxa, Tatit nayraqatar jutasaxa, ch'amanichixay Diosaxa, jiwasaxa, arsusiñasaw Tatit, akhamakiw pasitu, ukham necesita, akhamarakitu, sasina. Ukhamarakiwa, kunapachatix tantachaw utanktan uka pachparaki. Ukat jiwas, ukat maynimpikjam junthaptapxi ukaxa. Jumanakaxa, jan iyawsañama utjchi ukaxa. Jumatixa, Tatiturux iyawsäta, Tatitu Jesusaw narux qullt'itaspax sasina iyawsañama utjkän ukaxa. Ukatxa, uka usutaxa qullasispawa, y usutati arschixa, qullitaniwa saspaxa, qullatarakispawa. Awisax qarjtatjamaki sarnaqtan, awisaxa kunayman yant'anakan tukjata. Kunjams ukham jaksnaxa. Jaqinakaxa. Jiwasax wal urtanxa aka jaqix qullasiniwa sasina. Tatitux qullaspawa, janiw jupaxa ukhamak apanukaspati. Jiwasan chuymasan ukham utjixa. Jiwasanakaxa ukhamawa Tatitumpi chiqasa may sitix Tatitu ukham saspaxa, ch'amacht'asim wawa sartam, juchamax p'amp'achatäxiw sasaxa, kunja sumäspasa. Jucha, uka usut qullt'asiñax wali suma maynix kusisispawa. Tatituxa, jiwasaruxa uka juchanakat apsuri jutistuxa. Tatitur iyawsañaxa wali sumawa. Juchararätwa, p'amp'acht'ita juchanakax jatsañax wali askiwa. Yaqhipanakax janiw juchatx puedipkit mistaña. Tatitux jiwas chikt'ataskiwa. Usutästanxa qullt'istaspa, juchanakats p'amp'acharakistaspa. Uka iyawsañaw utjañapax jumanakanxa. Ukatawa, jumanakaxa, uñjtanwa Tatit Jesús. Janiw aka nayrasampix uñkatktanti, ni llamkt'atansa. Pero arunak tuqi juparux uñkattanxa. Jumanakan chuymamampi, Tatitun chuymapampixa, mayarukiw tukt'añapaxa. Kunapachatix jumax iyawsätaxa, mayaruw tukt'ataxa. Tatituxa imxat'istuwa, irpistuwa, ch'amanchistuwa, khuyapt'ayasistuwa, thakhinjams irparakistu, mayjt'atäktan ukhas waytarakistu, ukatxa qullt'arakistu. Jaqinakax yaqhipax usutawa. Janiw, janiraw qullasipkit yaqhipanakaxa. Tatitukiw yatixa horasapar qullañxa. Pero jupax iyawsaskakinixa qullataniwa. Ukhamaw aka uraqin jaktan jiwasaxa. Jan walt'añanakax utji, usuñanaka, pero jan walt'añanaka, pobreza hasta kunayman pist'añan sarnaqañanaka. Pero jiwasati aka qillqatak liyt'añän ukar iyawsarakiñänixa. Ukat a vecesaxa yapuchastan, ukat janiw awasirux purkiti, ukat janiw utjkit achunakaxa, mayjt'astan, pero jiwasax Tatituruk iyawsaskañäni, Tatitu askicht'askani, horasaparu. Tatitu, akhamakirsan achuqjamäkitixa, achuqt'ayamaya sasin jiwasax achikt'asiñäni. Ukham jan walt'añanakamp pastanxa. Jiwasaxa Tatiturukiw parlxayañasa. Juparu jak'acht'astan. Tatituruxa jak'acht'asaxa, jupaxa yatiwa kuntiw munktan ukxa. Ukatxa iyawsäñax wali askiwa. Ukatxa Tatituxa kusisitaniwa. Aka wawaxax wali iyawsañäniwa, nayaru parlxayaskit, thaqhaskitu, kunas naxan churäxay ukham saspaxa. May mayawa jan walt'añanakax sarti. Maynixa inasa lup'iwipanxa, ay, kunaymaninakax lup'iskchi. Janiw nayax colerasïxa, jachäxa, tuqisïxa, ukatixa, uka yant'anakaxa askichaskaspaxa. Maynix inas sapsta, wawaxax usutawa. Jiwasaxa yatinuqtañaw oración lurañaruxa. Chuymasanxa, jiwasaxa, janisay nayrasap uñjktanxa, iyawsaña utjañapa. Diosax nampiskiwa sasina. Ukatxa, nayram jist'atatawa, janiw uñatatastawa, janiw uñjktati. Pero jupax ajayuchixa jiwaschiktatäskiwa. Ukatxa utji hospitalanakaxa, ukar qullt'ayasir sarsnawa, pero ukat juk'ampix kunasa, Diosampi qullayasiñaw askixa. Ukham jiwasax achikt'asiñäni, achikt'asiñäni, Tatitux janiw antutk'istaniti. Tatituwa trabajiskani. Nayaxa wali juchararätwa, jan walinakapisax lurta. Tatit yanapt'itaya, janiw ukham lura, ukhamäñ munxti sañasaw jiwasaxa. Jupawa taqi jiwas lantix t'aqhisiwayi, jiwasaw t'aqhisiñasänxa. Tatitu, awisaxa t'ukjamakiw sarnaqta, yanapt'itay machaq ch'amay churita sasaw achikt'añasaxa. Obramas irnaqt'añ munta, taqi kuns lurañ munta, pero janiki pued tiempos apskti, jall ukhamanak parlxayañamaxa. Ukat ukham iyawsañampi parlapxäta, taqi chuyma parlxayt'apxäta, Tatitux ist'aniwa, yanapt'atamwa. Utjawayiw, nanx vidaxan utjiwa, jani walt'añanakasa. Ukham aka uraqin jakkasaxa, janiw maynis jan t'aqhisiri utjkiti, may jan walt'añanakar puri ukanakas utjkiti, utjapuniwa. May tukt'aytax yaqharaki sarti, jall ukhamaxaya. Jupax colerasin ukatixa, familiax awisaxa, jiwasarux colerasipxi, jiwas contras sayt'apxi, jall ukhamaxaya. Kunatsa yaqhanakaruxa, wali sum sari, inayarux janiw sum kunas natakix walïkiti, kunas sumax mistkiti sasa inas lup'ipsta. Tatit Jesusat yaqhaxa, janiw yaqhax utjkiti. Tatitu Jesús yanapt'itaya sañaw. Nar wawaxa ust'at ukar yanapt'amay, qullt'asimaya. Nayaxa muntwa wali suma wawaxa k'umarachisiñapa. Janiwa ti wawaxaxa usutaki ukakixa, familia taypins walirakiw problemax sarti. Jan jumanakax colerasipxamti, jan lup'ipxamti jan walinakxa. Tatit Jesusan sutip art'asipxam, jumanakan chuymanakamanxa. Kunapachatix uñjtanxa, wawasax usuta, ukat chuymasax ust'itu jiwasaruxa. Ukatxa, janiw walipkit jank'as, ukat juk'ampi mayjt'astan jiwasaxa. Pero Tatituxa, qullañatakix dispuestoskiwa. Ukaxar qullt'asikimaya, sasaw jiwasax parlxayaskaktanwa, askiw ukaxa. Jumanak taypinxa, jach'ana, jisk'ana, kunayman jan walt'añanak utjchixa, ukatxa, Tatituxa, jichhaxa, oración ist'iwa, jichhax Tatitu yanapt'itani, sapktax wali askiwa. Janiw parlt'asiñjamäkisa. Kunjamatsa Tatitun jak'apanksnaxa. Nayraqataxa, wali maytan, wali sumaw misti. Ukat janiw askïkiti, inamayjamaki mayxtan, niw, pero ukhamäkiti. Tatitux ist'ayxa lurapuniwa. Qullt'arapitaya, por favor, Tatitu, qullt'arapitaya, saskañasaki jiwasaxa. Kun jan walt'añanaka sarchi. Kunayman t'aqhisiñanakax utjchi, usuñanakas utjchi. Kunayman jan walt'añanakas utjchi. Tatiturukiw alkatt'añasaxa. Ch'amasampixa janiw kunsa askichksnati. Tatitumpixa si taqikunasaw askichasiwa. Jiwasaxa t'aqistanwa. Amuyatatxa aynacht'atana, manurus mantantana. Kunats Tatitumpipin jaksna jiwasaxa. Tatitu, janiw nayaxa iyawsañaxa utjkiti, janiraki orañchatkti, qhan arsusipxasmaxa. Jumana yanapam thaqasipkta, yanapt'apxitaya, sasina parlxayañäni. Ukat jumax orata, Tatitux ist'ätam, ukatxa askicht'ani. Uk uñjätaxa, juk'amp sumaw iyawsañamax utjtati. Akanaktix Tatitux askicht'anixa, janiw armaskäti, Tatituw narux yanapitani. Y taqini nax siristwa Tatitu yanapt'itu sasina. Nax janiw puedkiristayäti. Jan ukachasti jumakïtaw Tatitu ch'amanix askichirixa sasina. Ukham utjañapax chuymamanxa. Jumanakaxa. Jumanakaxa yuriptawa awkinakam tuqi, awkinakam tuqirakiwa uywataptax, jichhax jilïr jaqinakäxaptawa. Tatituxa yanapt'istuwa. Colegiorusa khitarakistu. Ukatxa wali askipuniwa Tatitur yupaychañaxa, Dios pagarañaxa. Ukhamaw amuyt'asipachätaxa. Tatit Jesusaxa, nayaxa nayr jisthapta, Tatit Jesús sasina parlxayt ukkhaxa. Niw ukat jank'as jiwasarux inasa ist'kchistuti. aka uraqin awkisaw ukasa maytan ukaxa, janiw utjkit mayana, kunatakirak muntasta ukhamxa ist'istuxa, jall uka pachparaki Diosax ist'istu jiwasarux. Ukat ukham urtana, ukatxa Dios pagartana, ukham iyawsañampi sarnaqaskakiñänixa, jupaw imaskistani, jakäwinaka sasa. Ukhamaw iglesiarus sarantañasax jiwasaxa. Jisk'atpachaw nayax tantachäw utar purt'irïtxa. 10 mar pasakiptätatxa. Pastoraxa Tatit Jesucristona sutiparu urtanxa sasina, jiwasa makhatt'añasawa. En nombre de Jesús, sasina. Nayax yaqhan uraqipat yapunakapatxa kaki manzananak manq'sunirït, jan walinak lurirït. Ukatxa urirït, Tatituruw parlxayirït. Ukat ukham nayax oración tukt'ayt ukat Tatitux ist'pachitu, perdonpachitut juchanakaxatxa, jall ukham lup'irïtxa. Tatitunax jan wal lurkti, jan ukham lurañaxäkänti, kunaks lurpachätxa sasina. Jaqin uraqipat achunakap manq'sunta. Ukham sasinaw nax Tatitur parlxayta, nayaxa jikxatwa mä samaraña. Jan walt'añanak utjchi, jiwasax jan walinak arstan, kun lurañasa. Jumanakaxa liyiptax Biblia ukaxa. Walt'at jaqinaka utji, juchanaks lurapxaraki. Ukan uñjtanxa versículonak uñjattana. Tatitu. Juman nayraqataman jan walinak lurta. Jani ukham waxt'äwim churitaya, perdont'asitaya sasin. Jan juk'amp ukanak lurañ munkti. Uka chuymaxarux antutt'asimti, jakakimay, yanapt'akitay, ukanakat jitiqtañ, uka juchanak lurañanakat jitiqt'añ yanapt'ita sasaw sañasax. Kunapachatix jiwasax arrepientistana, arstana, usutäktan ukhax. Ukham Tatitur maytanxa. Awisaxa wali jaypachat qullastanxa, awisax ratukiraki qullt'asiraktanxa. Mä semana, mä 10 uru, 2 uru, 3 uru. Tatitux ist'istuwa. Jupaxa qhispiyasin churistu, ukhamaraki qullt'arakistu, sasina jiwasax kusistanxa. Ukat juk'amp uraskakiñasaw jiwasax, janipini antutt'añasiñäkiti. Awisa kayu ustama, ukatxa kayumataki urtax, kayu usut Tatitu, ukat jichhaxa jalnaqxtaw jumax. Juk'amp, juk'amp Tatitur jak'acht'astan ukaxa. Ukatxa oración tukt'aytan ukaxa. Tatit nayraqatan urtan ukaxa. Taqi kunasa. Tatitu nayraqatan urañax wali askiwa. Chuymasanxa, nayjam mä jaqixa, urtana, uka oración taypinxa, para wawaxaruxa, qullt'asiwa, nayaxa maytwa Tatituru, ist'ituwa, y wawaxaxa qullataxiwa. Ukham chuymasan utji ukaxa, jumanak taypinxa. Iyawsañaxa jilltiwa. Nayrux janiraks mayiskarakta, janis kunas natakix walikitixa sapxaraksta. Janiw ukhamäkiti, Diosax trabajiwa. Tatituxa mayisitanakamx ist'asktamwa. Iyawsañaxa jilltiwa. Taqi kuna ukhamaxa. Nayaxa uraqin jakasaxa, taqi kastanak uñjawaytxa. Tatit Jesús jumax yanapt'ita. Jumanakax parlxayt'apx wali suma, Tatiturux katt'ayapxam. Jumanakax jan walt'añanak utjanixa, ukax Tatitux yanapt'apxätamwa. Janisa yaqhipanakaxa inas arsusipkstati. Tatiturux wal Dios pagarta, jupaw yanapt'awayt taqi kunanxa. Jupax qullt'asiwaytuwa. Nayax jichhax jaktwa, suma qullt'ata. Ch'amaxampix janiw lurkti, Tatituw luri. Tatituwa jiwasatx yati, jupaw irnaqix jiwas lantixa. Janiw usu tuqikïkiti, ajay tuqinx pachparakiw jiwasaruxa, ch'am churistanixa, yatiña churistanixa orañataki, jupan parlañataki, jupar thaqhañataki, y Tatituxa thaqtapxit, jikxatapxitätawa sixay arunakapanxa. Ukhamaraki mä paralítico utjäna, uka paralíticoxa such'unwa, ukat juchanakamaxa perdonataxtawa sänwa, such'u jaqiruxa. Amuyatixatx mä qutjamakiw utjän, ukata botenjam makatänxa. Uka such'u jaqixa. Uka jaqinak kallanipkän, ukanak uñjän, iyawsañanakapxa. Kunatsa uka paralítico jaqirux apanipachäna. Ust'atänwa, ikiñankaskänwa. Tat Jesusaxa. Iyawsañap uñjasaxa. Uñjasiti. Iyawsañax uñjasiti, uñisiñax uñjasiti. Janiwa, ukaxa juma manqhankiwa. Ch'amancht'asim, wawa. Juchanakamax perdonataxtawa sänwa. Qullañ sipansa, qullañat sipansa, juchamax perdonataxtawa sänwa usutaruxa. Ukat amuyatixatx mayni saspaw juch lurpach ukat ukham usutäpach saspaw. Yaqha escribsat jaqinakaxa, akaxa Tatit contraw parli sasaw sapxi. Jumanakax jan wal arsuptaxa, chuymasax janiw ukhamäkiti, Tatitux ukham munkiti sasaw yaqhipax säna. Facilaki juchanakamaxa p'amp'achataxtaw sañaxa. Tat Jesusax siwa. Juchamatxa p'amp'acht'ataxa sartam, sarnaqarakim sänwa. Uka arux ist'änwa uka jaqixa. Kunas wali jasakispaxa. Usu qullañati. Akax Dios contraw parli sapxän escribanakaxa. Ukatxa usut qullän ukatxa sapxän jupanakaxa. Dios contraw, Dios contraw sa parlakipasipxäna. Kunas jan walinak lup'ta. Facilaki juchamaxa p'amp'achataxtaw sañaxa. Ukat Tatitux si, sarthapim, ukatxa sarnaqarakim, juchamax p'amp'achataxiw sänwa. Jiwasanakaxa, uka pachparakiwa. Usutaw maynixa. Usu tuqi jiwasaruxa, kathapirakistux Tatituxa. T'aqhisiñanakaw sarti, a veces ust'atätanwa, a veces yant'anakansa apnaqata, a veces wawanaka usunti, Ukat Tatit nayraqataru sartan, Tatitur parlxayt, kun naru jan antutt'asistati, kun jan walinakxay lurpachätxa, yanapt'asikitaya sasaw jiwasax achikt'astanxa. Awisax jach'a jach'aw tukta, ukham chuymanïta, ukanakat p'amp'acht'asita sasa. Wawaxar qullt'asiripikitaya sasina. Tatitumpi jiwasanakampixa, jani inas kunas uñjaskchi, pero Tatituxa ukhankaskiwa. Kunsay sasipka. Ist'aspat Tatitux satanakas janichi. Kunjamsa jupax ist'aspa, alaxpachankaskiw Tatituxa, sasaw parlapxi. Jani Tatituxa contestkiti. Kun usuntki ukhax kunas jiwasaxa, kunjamsa jiwasax amuyt'snaxa, Tatitux jiwasampïskchixaya. Tatitu ukham qillqatanak tuq parlxayistuxa. Kuna jan walt'añanakas utjchi, Tatitur katt'ayapxam. Awisax jiwasakiwa llakistanxa. Tatitu jaki jiwas chuymas taypinxa. Tatituruki mayiñasa. Tatitu akham jan walt'añawa sarti. Wawaxax usutakipuni. Wawaxaxa graduasiñap universidad yanapt'amay wali suma jupax examenanak churañapatakisa sasa. Usutächi ukax qullt'asirapitay Tatitu sasina. Ukham wawanakats mayiñasawa. Ukat Tatituxa. Tatit Jesusaxa wawanakasana Jesusaparakiwa. Ukatxa yanapt'ita sañsa wawanakarus yatichiñasawa. Ukhamawa Tatituxa yanapt'istanixa. Kunapachati parltanxa, Tatit nayraqatanxa. Tatitux ist'iwa, ukatxa kusisiñampi qullt'ani, ukatxa jiwasaruxa qullt'arakistani, chiqansa. Janiw hospitalarux sarxaniti. Ukham awisax yaqhipax hospitalakipuni apañax sapxaraktapi. Pero juman iyawsañamampix Tatitur mayitaxa, qullasiniw wawamaxa. Wali sumawa iyawsañaxa. Fe ukax utjañapapini mayni jaqinxa. Taqi chuymampi jumax Tatitur mayt'asim, parlxayam, thaqtama, Tatitu sama. Tatituti qullt'asistanixa, ukat janiw hospitalarux sarxañäniti. Awisaxa ukhamapi maynix pantjasirakix. Jaqinakax sarapxas hospitalar ukham jiwasax pienstanxa. Hospitalansa ch'amawa. Tatiturunax mayixa sakipuntan jiwasaxa. Awisax janiw kunanaks sum lurkti, awisax jan walinaks arsta, ukatxa asxartwa Tatitur mayiñax, janiw ukhamäkiti, Tatitux ist'ätamwa. Vueltatarak akanakaxa, jutixa llakisiñanakaxa, ch'amaraksa aka uraqin jakañaxa, janiw ukhamäkiti. Tatitumpit jakätaxa taqikunasa jasakiwa. Tatiturutix jiwasax alkatañan qullt'it sasax qullatam. Tatitux naru yanapt'itaniwa. Tatitux ch'amanchitaniwa, qullt'itaniwa. Ukhamaw Tatitur mayt'astan, parlxaytana. Tatiturux nax iyawstwa. Jichhakam jakkasaxa. Jan walt'añanak utjiri. Y Tatituruw nax katuyirïta. Nayax wali llakitayätwa. Ukham jan walt'añanak utji ukaxa. Ukatxa Tatitur jumaru katt'aysma, jumaw Tatit askicht'äta taqi kunsa, jumaw Tatitu askicht'ätaxa sistxa, ukham parlxaytanxa, y askicht'apiniw Tatituxa. Ukatxa janiw utjxit llakisiñasa, mayjt'asiñasa. Ukatxa utjtatiw mä fe, Tatitu yanapitanix, Tatitux yanapasiriwa. Tatitu askicht'anix, ukax askicht'iriwa. Tatitu qullt'itanix, jupax qullt'iwa, jall ukhama. A veces jani jiwasax puedtant a vecesaxa, pero Tatitux luriwa jakawisanxa. Ukat jiwasanakaxa. Jani jiwasaxa taqi kunansa ortanwa Tatitumpi, parltana. Ukatxa jupaxa ist'istuwa. Ukatxa lurarakiwa. Janiw jumanakax ch'amanakamampix askichapkasmati. Janiw ch'amasampix lurksnati. Jan jumanakaxa colerasipxamti, lurapxam. Tatitusti. Janiw askicht'añ nax puedti, pero jumay ukxa askicht'amana, jumatakix janixay kunas ch'amakchitixa sañasa, yanapt'itaya sañasa. Ukhama jumanakax chuymanakam, taqi chuymam urtapxät, jisk'ar tukt'apxät, Tatit nayraqatanxa. Ukatxa ist'istuwa. Ukhamaw yatiqtanxa, chiqapunis Tatituxa askicht'ixa, chiqapunis qullt'ixa, ukham sxapxäta jumanakaxa, ukat ichhax jutani mayampxa, Tatitur makhatañän, Tatitur mayt'asiñän, jupax ist'asiriw sxapta, jall ukhamaw iyawsañax jiltix juk'ampi, juk'ampi. Kuna problemanakas utjchi ukanakasa. Ukat yaqhipax janiw aski kunas mistkiti, ukatxa, ay, nayax janiw ast pued qarxt sapxiw, janiw ukhamäñasäkiti jiwasax. Juk'ampi Tatiturux jak'acht'asipxam, juk'ampi Tatiturux thaqtapxam. Tatituxa oración tuqiw jumaruxa askicht'änixa, ist'ätamwa. Mayt'asipxam. Y Tatituxa uk ist'anixa, askicht'aniwa. Ay, chiqpachapuniw nax ortxa, ist'itiw Tatituxa, askicht'iwa sapxäta jumanakax. Tatitu askicht'ix, Tatitux ist'aschixay, jupaw lurix, jall ukhama utjix. Janiw qullqi pagañäkisa, jumanakaxa qullt'apxät. Ukatxa Tatitux qullt'ixa, ukaxa janiw marusktamtixa, pagañamawa, mä 50 dólar, juk'ampinaka, ukham siskiti. Qullasakiw Tatitux. Ukatxa yatiqxtanwa Tatitur alkataña, Tatitur payiña, Tatitur iyawsaña. Ukatxa Tatituxa, Tatituna, Tatitux uñjiw, uñt'iw iyawsañamxa. Tatitu yanapt'istani, jall ukhamaw sistani jiwasax. Janiw Tatiturux uñjktanti, pero jupaw yanapaskistuxa. Chi hospitalur sarañanix, jupa qullanix, jall ukhamaxay parltanxa. Kunapachatix jan walt'añanak utji. Tatitur payisaw nayaxa taqi kunsa askicht'atxa. Ukataw nayam chuymaxan utji Tatitur alkatañaxa. Tatitun parlaña, ukata utjitu. Ukatxa hospital sarañas jani puedtan, jani qullqisa awisa utjkit. Ukatxa Tatit nayraqatan ortan. Art'astan jupar parlxaytan. Katuytan wawanaka khiti usutächi ukarusa. Jan ukhacha kuna problema utjchi ukanaksa katt'aytan. Ukatxa wawanak pachpachi amuyt'ix. Papá, jumax ortaw, papito, oraraktasa, ukatchix Diosax ist'istuwa, Tatit Jesusax chix qullt'ataxtanwa, sapxi wawanakasa. Janiw jumanakax sapxamti, janiw walikit ukax, janiwa. Tatitun parlañaxa wali askiwa. May kuti, pay kuti orataxa Tatitu ist'atamwa. Nax Dios pagartwa Tatituruxa sawsistanxa, kusistan Tatit nayraqatana. Ukhamaw jiwasaxa Tatituxa jach'a bendicionanak apayanistuxa. Ukhamaxaya, chuymasanxa janiw llakiña ukäkikiti. Tatitumpikiwa jiwasax katt'ayasiñasaxa. Tatitu, ukhamaraksa sasina. Jumanakax juk'at juk'at yatiqapxätaxa, que Tatituxa askichiwa sasa.